Большая часть белорусов приблизительно так воспринимает, что ты откроешь рот, тебя убьют. Белорусам очень не хватает положительного прецедента, когда человек открыл рот и чего-то добился. Это главная причина, почему до сих пор Беларусь не участник военных действий. Потому что Лукашенко боится давать белорусам оружие. Он уверен, что белорусы возьмут и повернут это оружие против него. За 2 дня нация не делается. Гэта працэс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. И вот там рождается Когда было восстание? Демократию. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне! В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X», праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, з вами ў студыі я, Зміцер Лукашук, а фармуляваць і намацаваць нацыянальную ідэю мы сёння будзем разам с маёй госцей. І гэта, вітайце, былая камандзірка медычнай роты палка Кастуся Каліноўскага, удзельніца выбарчага спіску «Наша справа» Анастасія Север Махамед. Прывітанне, спадарыня Настасья. Вітаю всех. Вы так задуменная. Ну, філасофская размова, так что Настасья, а скажите мне, калі ласка, А ці было у вас раней у жыцці, я не ведаю, там, да ваенным, может быть, увогуле там студэнцкім ці, может быть, школьным, калі-небудзь, калі вы вот, скажем, вясна, зоры, і вы вот такая прыйшла там пасля заняткаў ці пасля з працы ці яшчэ что-нибудь, села, заварыла сабе кубачак духмянай гарбаткі і такая села, паглядзела на зоры, паглядзела вакол на беларускія прыгажосці і такая: «А давай-ка я зараз паразважаю про нацыянальную нашу беларускую ідэю». Было такое? Нет, как раз таки не было. Более того, у меня очень долго было ощущение неуместности меня в том обществе, в котором я нахожусь. Но как-то так получалось, что всю свою жизнь я находилась, ну, собственно, до 20-го года, среди людей, которых устраивает то, что есть. Вот прям устраивает, им комфортно. А я себя чувствовала человеком, которому очень некомфортно. И причем очень часто ты даже не можешь объяснить почему. Ты чувствуешь какое-то давление на себя как на личность, но все такие: «Нет, всё нормально, всё нормально». И ты постоянно подвисаешь и не можешь понять, а что со мной не так или а что с ними не так, а почему мне не норм-то? И только, наверно, в 20-м году я действительно поняла, что просто это был вопрос моей среды. Ну и, собственно, того, что людей, которые дозрели до того, что есть давление извне, их стало больше. И вот как бы здесь я уже стала задумываться о белорусах в целом. Потому что до этого я занималась своим микроокружением и обустройством условий для себя так, чтобы чувствовать минимальное давление внешней среды, скажем так. А вот цікава тады, калі вы, что гэта быў за асяродак, у якім вы былі чужым таким элементам, у чым ён? То есть вот просто тыя людзі, якія як там «моя хата с краю», а хай сабе так і будзе, а можа, так і трэба, то есть вот такие? Да, именно такие. Ну, тут надо учитывать, что я внучка военного и дочка военного, и большую часть жизни я живу по всяким военным городкам. И опять же, тот же медуниверситет и вообще медсреда, она тоже такая, что медиков просто учат терпеть, и вообще всё сводится к тому, что медик — это раб, который должен вот отсюда и до захода пахать непонятно как. Вот, то есть, грубо говоря, ну да, я крутилась в тех сферах, где принято терпеть и хавать, что дают, скажем так. А патлумачце мне, калі ласка, як медык і вот асабліва як чалавек, які ведае гэты асяродак, ну, прычым вот мне цікава вот той перыяд до 20-го года. А чаму ў 20-м годзе, вот что стало триггером для медыкаў? Чаму вот яны, вот сапраўды медыкі не асабліва то раней нейкім чынам удзельнічалі у нейкіх не то что змаганні, а увогуле у актыўнасцях нейкіх палітычных асабліва? І вот чаму мне заўсёды даводзілі: «А ты ведаеш, колькі яны працуюць?» А ты ведаеш, что вот у іх там смены, а вот і гэта яны як прыходзяць, ім навіны няма калі пачытаць, не тое что дзесьці ў чымсьці удзельнічаць. Толькі ў гэтым прычыне? І калі ў гэтым, то что стало триггером 20-м годзе? Чаму 20? Ну, тут, да, во-первых, медиков, их вот реально, тоже даже медобразование, оно вот так выстраивается, что ты должен упахиваться до такого состояния, чтобы ты просто пришел домой и умер до утра, утром воскрес, встал и пошел дальше упахиваться. Вот приблизительно так выглядит существование медика. Они не успевают вникать в происходящее. Но перед 20-м годом случился ковид. То есть вот та история, которая очень сильно ударила по медикам, и при этом очень сложно было не заметить, когда они стали упахиваться намного больше, а история и тоже телевизор стали заявлять, что никакого ковида нет. И отношение к пациентам, отношение к ситуации, осознание, что у нас большая эпидемия, с которой мало что делают, из того, что могли бы делать, ну вот это точно стало последней каплей для медиков, потому что, ну, это просто издевательство над ними и над белорусами в целом. Атрымліваецца, что у прынцыпе у іх пратэсце, вот я просто чуў такое, что 20-ы год гэта быў такі уздым нацыянальна-вызвольнага руху. Фактычна я не згодны з гэтым дзесьці. Вот, то есть вот у іх пратэсце нічога нацыянальнага, ну, может быть, вызвольная пакінем, але нацыянальнага дакладна нічога не было. Тут скорее протест против власти как инструмента, который мешает врачам выполнять свою функцию. Ну и, собственно, избитые люди после 9 августа, они тоже сыграли большую роль, потому что, ну, медики же их видели, и когда рассказывали, что их нет, ну, то ты чувствуешь себя, мягко говоря, не в своем уме и не в своей тарелке, когда тебе доказывают, что то, что ты знаешь, видел, трогал, оказывал помощь, не существует. Слухайте, ну ладно, ковида-то до 20-го года не было, але збітыя, скалечаныя, яны былі і до 20-го года. Яны былі ў 10-м годзе, да прыкладу. І я выдатна памятаю, як на маіх вачах збілі Някляева, як яго потым завезлі у больніцу хуткай дапамогі, адкуль яго спакойна забралі у СІЗО КДБ, і медыкі такія: «Ой, вот, а ничего же и не было». То есть вот. Тут вопрос массовости, опять же. Ну, то есть, когда это единичные люди или даже десятки, то есть, да, какая-то группа медиков, они могут и поругаться, и там пообсуждать, но это не имеет такой волны. Более того, я точно знаю, что такое в медсреде сказать: «Вот это неправильно, вот так быть не должно». И на тебя просто все так посмотрят, типа, тебе что, ну, как бы плохо живется, сиди вон за свои 3 копейки и молчи. У тебя не будет там поддержки. А тут как бы уровень насилия, он, ну, все мыслимые и немыслимые границы он перевалил. И, естественно, было бы странно, если бы медики сидели и такие: «Ой, ну и ладно». Беларусь очень маленькая, слишком маленькая, чтобы можно было вот такое количество избитых людей сожрать. Настасья, а давайте вернемся яшчэ ўсё ж таки трошку раней. Мне вот гэтыя ваши словы про вот гэтую такую атачэнне, якія, а можа, так і трэба, у якім вот вы жылі, а вам гэта было ну, не ваше. То есть, а чаго вы хотели? То есть вот яны: «А можа, так і трэба», а вы: «А можа, так не трэба, а трэба як?» Вот яно было уяўленне, что трэба зрабіць, чаго не хапае, вот чым было, что Ну, что вам это ціснула? Это обычно какие-то локальные истории были, то есть или на работе, или в колледже. И обычно я просто тихонечко отстаивала свое право на что-то, например, когда оно меня давило. Но иногда бывало просто такое, знаете, бесформенное ощущение внешнего давления. Вот как будто ты, не знаю, заперт в коробке, и ты даже не можешь объяснить, что не так. Потому что, когда, да, это были когда локальные какие-то истории, я так или иначе что-то отстаивала, именно свои права и свой комфорт. А вот так в глобальном смысле нет, у меня не было понимания, что не так. У меня действительно не было очень долгое время понимания, что конкретно не так. Вот атрымліваецца, вот гэтыя пытанні, якія, скажем, для нацыянальна арыентаванай часткі грамадства яны вельмі важныя, але для звычайных беларусаў, можа быть, і незаўважныя. Гэта там пытанні мовы, там культуры, я не ведаю, там гісторыі, вот значнасці там, а ёсць мы як нацыя ці не, а что с нами адбываецца, ці фармуемся ці не. То есть вот это, ну, как бы оно было таксама на той перыяд не ваше, то есть вы этом не цікавіліся? Вообще нет. Более того, я не могла сказать, что я ощущаю себя белорусской. То есть на тот момент мне просто было, наверное, все равно. То есть у меня не было ощущения национальной принадлежности себя вообще хоть к кому-нибудь. А як так Вот. атрымалася? А ну вот так, просто мне некомфортно было в той среде, и я понимала, что я не могу найти ту среду, в которой я могу сказать: вот, да, это мое. Не, ну, Я ее не искала. Ну, асяродак можа быць, але само там разуменне там, ну, я не ведаю, там, а я беларус ці не беларус, то есть это вот как бы не ўзнікала пытанне увогуле, ці это было неважно, ці вот як это было? Это было неважно. То есть я не осознавала значимости этого ощущения. Вот, ну, честно скажу, мне казалось, что это не имеет ровным счетом никакого значения. И я сейчас даже понимаю почему. Потому что, грубо говоря, в моей среде быть белорусом — это не значило быть белорусом. Это, ну, это была какая-то формальность про бумажку в паспорте, не больше. А кім важно было быть? То есть вот гэтае нейкае такое нацыянальное Какой-то винтиком в системе, все, больше от тебя ничего никто не хочет. Типа сиди, вот крути свой кусочек и не дури головы. А вот это такая, то есть некая ідэнтычнасць, она увогуле как бы не важная, не ўспрымаецца, то есть ідэнтычнасці у её не вінціка няма. Существует. Нет, ты никто, ты просто винтик. А давайте вернемся тады до 20-го года. Ну, атрымліваецца, что папярэднія гады абмяркоўваць, что калі там быў вінцік, а 20-ы год змяніў. А на ваш погляд, а як змянілася грамадства ў 20-м годзе? Что ў ім змянілася, что у вас змянілася? Ну, я просто получила возможность познакомиться с большим количеством людей, у которых похожие взгляды на мои, которые ощущают вот ту же ощущение, не знаю, давления. И когда ты наконец-таки попадаешь в среду людей, которым тоже на самом деле что-то не так, ну, ты начинаешь задумываться, что объединяет тебя с этими людьми, и что действительно не так. То есть если до 2020 года я больше думала о том, да, я понимала уже связанность моих внутренних проблем с властью, но не было вот этого ощущения, что можно с этим что-то делать. То есть было ощущение, что, ну, максимум, что я могу сделать, это просто уехать. То после 20-го я поняла, что нет, все-таки можно. То есть достаточное количество белорусов осознает, что это проблема. И их намного больше, чем мы можем себе представить. Просто не у всех есть смелость и возможность действовать и говорить. Дарэчы, пытанне смеласці, мне б вот хацелася таксама яго закрануць. Ведаеце, я где-то ці жнівень, конец жніўня ці пачатак верасня, калі яшчэ стаялі вот гэтыя ланцугі салідарнасці з медыкаў, і каля медінстытута чарговы ланцуг салідарнасці, медыкі стаяць, і я там падышоў, каля іх там быў, вёў адтуль рэпартаж, і пад'язджае вот это вот машина, это бусик с АМАПом, і яны такія вообще, такія быкі, выходят, разминаются, что там на этих медиков, а там і дзяўчаты студэнткі, і прафесара, выкладчыкі стаяць, і крайнім, самым бліжэйшым да гэтых вось, якія паглядалі на іх з такой издёвкой, этих амапаўцаў, стаяў ужо такого вельмі паважнага ўзросту выкладчык, прафесор. Я да яго падышоў і кажу: «Вам не страшно?» Он кажа: «Я хірург, ты ведаеш, колькі у мяне на столе людзей?» Я ўратаваў, але колькі і под маім скальпелем загінулі. Ты ведаеш, что такое страх адказнасці? Так вот, маючы за спиной гэта, мне іх баяцца? Так вось, страх, наколькі ён вялікі у беларускім грамадстве, наколькі гэты страх рэжымам, савецкай уладай, Господи, там капнуть далей, Расійскай імперыяй, уладай, ён убіты ў падсвядомасць беларусаў, что яны, некаторыя кажуць, что нават не здольныя на паўстанне? Вот як вы ацэньваеце гэта? Я думаю, он огромен, к сожалению, потому что большая часть белорусов считают, приблизительно так воспринимают, что ты откроешь рот, тебя убьют. Вот они так воспринимают эту историю. К сожалению. И белорусам очень не хватает положительного прецедента, когда человек открыл рот и чего-то добился. И потому что, ну, вот сейчас репрессивная машина работает так, что, в принципе, ты чуть-чуть высунулся, уже против тебя какие-то санкции. Да, в 2020 году так не было. Но это не повод сдаваться, грубо говоря. Просто чем, опять же, чем страшнее работает репрессивная машина, тем меньше у нее сил и возможностей. Потому что, грубо говоря, если уже, ну, чем больше давят, тем больше боятся. Значит, репрессивная машина уже тоже боится народ. Это обоюдоострый меч. Все ж таки 20-ы год гэты страх зменшыў ці не зменшыў, ці даў магчымасць людзям паверыць у сябе? Я думаю, что он не уменьшил страх, он скорее добавил мотивации через этот страх переступить. Тут важно понимать, что на самом деле вот как есть смысл относиться к страху? Страх — это наш инстинкт самосохранения, он нас предупреждает. Это не значит, что мы должны ему подчиняться, мы с ним должны считаться. Это же не на самом деле люди, которые управляют страхом, они просто живут с этим. Ну, думаете, вот когда вот там те же добровольцы выезжают на передовую и находятся под обстрелом, никому не страшно? Страшно, просто ты делаешь выбор принять этот риск и сделать что-то более важное для себя. И вот в 2020 году люди не перестали бояться, люди получили причину действовать, несмотря на страх. Я да чаго гэта пытаўся? Ведаеце, калі мы у 20-м годзе, у пасля жніўня 20-го года і потым у 21 годзе записывали інтэрв'ю вот у межах нашай праграмы «Ідэя X», вот, дарэчы, гэтыя размовы увайшлі ў гэтую кнігу «Нацыянальная ідэя на маршы», там вельмі шмат з маіх суразмоўцаў казалі: «Ты паглядзі, як змянілася беларускае грамадства». І гэта тычылася ўсяго: іх цікавасці да гісторыі свайго народа, да культуры, павагі да саміх сябе, что люди могли раптам сказать, что а, так мы ж таксама молодцы, мы ж таксама гонар маем і ўсё астатняе. І мне заўсёды казалі: «Гэтыя змены незваротныя, пасту ў цюбік назад не запхнеш». І, можа быть, тады у 20-м і нават 21 годзе яно так і выглядала, але мы маем 24 год бесспынных рэпрэсій. І як вам падаецца, гэтыя змены, якія адбыліся з беларускім грамадствам у 20-м годзе, там пазней, яны сапраўды нязменныя? Гэтую пасту сапраўды не запхнуць у цюбік? Я думаю, что да. Мы не можем изменить осознание людей. То есть, во-первых, да, много людей не смогли переступить через свой страх, но они уже поняли очень многое про себя. И тут вопрос, когда на них тоже начнут давить, чтобы у них появились свои причины и свои мотивы. Но люди уже не будут смотреть на власть так, как они смотрели на нее раньше, и не будут так воспринимать ту же Россию, как ее воспринимали раньше. Потому что, я думаю, до 2020 года большая часть белорусов не воспринимали Россию как врага. И такая мысль даже в голову не приходила. Вот, допустим, даже если б, мне кажется, в 2020 году Путин внезапно помог бы избавиться от Лукашенко и поставил какого-нибудь своего другого, белорусы бы это схавали. Ну, они не заметили бы подвоха. И, скорее всего, с этим бы согласились. Пуцін стаў на бок беларускага народа і дапамог прыбраць Лукашенко. Ну, предположим. Я думаю, что белорусы бы с этим согласились, потому что они не поняли бы, что на самом деле произошло. Ведаеце, мне падаецца, что беларусы шмат бы на што пагадзіліся, з чым пагадзіліся дакладней, калі б сапраўды рэжым, ну, быў больш разумнейшы і павёў сябе інакш, калі б яны прызналі, что праблема ковіда ўсё ж таки ёсць, то вельмі шмат людзей не выйшла бы на вуліцы. Те ж самыя медыкі хутчэй бы за ўсё не выйшлі, хоць рэжым бы заставаўся той же самы. А калі б яны не сказали про 80% там с гакам, а сказали про 53, и народ бы это съел и сказал бы, что-то есть сумневы, но ладно, все ж таки. Но вот это нахабство там 86 как бы пераканала. То есть атрымліваецца, что беларусам-то, может быть, не вельмі-то и хацелася, я не ведаю, там, демократии, свободы, вот всего этого сверкающего, вот этих замкаў таких, да якіх яны імкнуцца. Ім трэба просто быў, я не ведаю, там, мой некі апгрэйджаны Лукашенко, Лукашенко 2.0, больш сучасны IT Лукашенко, які не жыве по-старому, по савецкаму прынцыпу, не ходзіць са шпіцам под пахай, а ўжо, ну, больш такі сучасны. Хоць рэжым бы заставаўся той же самы, але беларусам было б норм. Да, скорее всего, да. И тут проблема в том, что белорусы еще не дозрели до желания свободы. Но у белорусов большой запрос на правду и на справедливость. И вот опять же, в действиях демократических сил сейчас очень не хватает этой правды. Просто правды, потому что люди не осознают, что часто нету возможности что-то изменить. То есть требуется огромное количество усилий только для того, чтобы получить возможность на что-то повлиять. Просто потому, что люди, которые уехали из Беларуси, они по факту никто. Если их принимают и с ними считаются, и с ними говорят, это огромная работа. Например, те же паспорта. Пообещали белорусам паспорта, они поверили. Но не сказали белорусам, что это потребует неизвестного количества лет для того, чтобы подобный прецедент в мире был признан, чтобы были паспорта страны, которой, ну, нет, бестерриториальной страны. Ну, а люди ждут, люди верят. А людям хочется правды. Вот просто правды. Правды, что мы не вернемся в Беларусь завтра. Мы не вернемся в Беларусь через год. Может быть, через 2, 3. Но и то не факт. И нам для этого придется провести колоссальную работу. Почему об этом вот в таком формате практически никогда не говорят? Настасья, ведаеце, гэта, конечно, важно мець праўду, мець сваю краіну, але, ну, по выніку, калі вот мы не будем мець нейкага нацыянальных прыярытэтаў, нацыянальнага складніка вось гэтага росту свядомасці і ідэнтычнасці, ці зможем мы пабудаваць нацыянальную дзяржаву, ці это для нас сёння не важно? Вот ёсць дзяржава, ёсць дзяржава, а там, ну, что яна можа быть не вельмі там с нацыянальнымі прыкметамі, ну так час такі глобалісткі. Мне кажется, что просто белорусы в общей своей массе не совсем дозрели. Слишком много белорусов вообще не знает белорусский язык, не понимает белорусский язык. И когда мы полностью, например, переключаемся на белорусский, я думаю, что мы теряем огромное количество людей, которые просто нас не понимают. И нам надо просто учитывать, что да, разумеется, надо возвращать белорусский язык, надо развивать белорусскую культуру, но это невозможно делать одновременно с возвращением себе страны. Ну, Чаму? Ну, а как вы себе это представляете? То есть мы, грубо говоря, если вот сейчас мы заявляем, что вот у нас такая-то страна с таким-то языком, мы выкидываем огромную часть белорусов из своей среды, потому что они не готовы, потому что им тяжело, потому что они находятся в совершенно других условиях. То есть если мы возвращаем Беларусь, внутри Беларуси надо уже развивать политику национальную. Возвращение языка, может, там, каких-то организаций дополнительного обучения для всех. Но опять же, это надо целые программы создавать. А сейчас Мы в основном можем говорить про прошлое, да, разумеется, если мы будем говорить о культуре и вести какую-то просвет работу, это хорошо, это полезно, это правильно. Но ставить это во главу угла, мне кажется, не время. Ну, размова не ідзе, что давайте мы тут спачатку, пакуль усіх беларусаў не навучым гаварыць по-беларуску, не будем займацца вызваленнем краіны. Ну, ведь можно это ўсё рабіць паралельна. Нам же ж ніхто не перашкаджае, не замінае, і мы ж тут один на аднаго не крывімся, калі я говорю по-беларуску, а вы по-руску. Ну, чаму мы не можем гэтак жа сама я не ведаю, змагацца за вызваленне Беларусі? Можем. Просто я опять же говорю о том, что это не стоит делать прям правилом, самым верхом и вообще в первую очередь, потому что мы не можем, вот, например, мы можем вести просвет работу и учить белорусскому языку людей за границей. А люди внутри Беларуси, которые в большести своей это язык не знают, они, скорее всего, и учиться не смогут, потому что тот условный канал, который мы для этого создадим, сразу назовут экстремистским, и они не смогут его даже, в общем-то, быть на него подписанным. И для них это слишком большое усилие на состояние на сейчас. И мне кажется, вот просто про этих людей надо подумать и отнестись к ним с большей заботой, потому что они нуждаются в нашей помощи намного больше, чем любые остальные белорусы. Настасья, ну, на дадзены момант, здаецца, мова гэта не асноўны крытэр, по якім прызнаюць ці не прызнаюць экстрэмісцкім. Вон вам рускамоўнае «Зеркало» прызнанае экстрэмісцкім. Таму как бы тут же справа у дадзеным выпадку не ў мове, а ў пазіцыі. Да. Ну, смотрите, если, например, протестное движение объявит, что вот мы будем учить языку, то все, это автоматически позиция и экстремист. Ну, пратэстнага руху справа пратэставаць і дамагацца как бы зменаў, а не вучыць мове. Вучыць мове справа настаўнікаў. Тут я з вами у прынцыпе згодны, что ў прынцыпе кожны павінен займацца сваёй справай. Але тут вот вельмі важное такое пытанне, як мне падаецца: а наколькі ўсё ж такі беларусам патрэбная свая дзяржава? Ну, То есть вот глядзіце, года. Мы зараз знаходзімся у вымушанай эміграцыі, але до гэтага, ну, как бы жылі сабе спакойна, где-то там вот не было межаў з Россией, і прекрасно, где-то там нейкія там саюзныя аб'яднанні, ну і хай сабе там будзе. Про тое, что ёсць там незалежнасць, няма незалежнасці, асабліва не задумываліся. Можа, оно нам і не трэба? Не может быть, чтобы человеку не нужен был дом. Ну, такого не бывает. Поэтому, разумеется, белорусам нужна родина, даже если они этого не осознают. Ну, ніхто ж сваю хату там, умоўна кажучы, не адбірае. Будзе Беларусь северо-западным краем, ну, дом-то у тебе застанецца. Ну, правда, ён будзе не ў незалежнай Беларусі, а ў северо-западном крае. Ну, как бы и ўсё, затое твае градачки на дачы у цябе ёсць. Я думаю, что после 2020 года белорусы уже не согласятся, по-настоящему не согласятся на существование Беларуси в рамках какой-то другой страны. Але мы шмат гаворым про тое, что зараз нейкай свабоды, незалежнасці і ўвогуле вызвалення Беларусі, вяртанне сабе сваёй краіны немагчымае без кветачкамі, гэтага не зробіш. А вот это абы не было войны. Вот ці гатовыя беларусы на тое, каб пайсці і змагацца сапраўды за сваё? А вот в этом и проблема, что, собственно, за свободу они еще бороться не готовы. К сожалению. Большая часть белорусов не готова, я думаю. А что можна зрабіць? Вот чаму іншыя народы змаглі і даўно змаглі ці зразумелі, а беларусы, ну, нават не будем далёка хадзіць, возьмем вот апошнія там 100 гадоў, як с 18 1918 года что-то там не асабліва змаглі. Так потым і не маглі, і ўсё, і не асабліва імкнуліся. Я думаю, что тут вообще вопрос уничтожения этих самых белорусов массового, которые были за. Ну, просто представьте, что такое уничтожать свободолюбие в народе. Разумеется, это возможно. То есть ты просто фактически уничтожаешь тех, кто склонен к борьбе за свободу. Как скоро появится новое поколение, которое вот реально сможет? Ну, это явно будет не быстро. Вопрос в том, что мы можем быть готовы к переменам, потому что, например, сейчас нет никакой гарантии, что Беларусь не станет третьим участником военного конфликта между Россией и Украиной. Она по факту уже есть участник, но вот висит в таком подвешенном состоянии, когда она вроде как не агрессор, а вроде как и агрессор. Но эта ситуация может измениться в любую минуту. Вот реально, в любую минуту. И что тогда будут делать белорусы, если война все-таки придет? Им в любом случае придется бороться. За что они будут бороться? За свободу или за Россию? Я думаю, за свободу. Вопрос в том, что вот должен появиться какой-то страх, который страшнее, чем потерянный сыр. Вельмі ёсць такія вялікія перасцярогі, что вот тое, что мы хваліліся раней, что беларусы ж вельмі такія законапаслухмяныя людзі, что вот яны вельмі культурныя, яны там заўсёды толькі на чырвонае святло пераходзіць, калі улада сказала, значит, вот так і робім, бо закон так вот піша. Так і тут будзе: вот пачнецца вайна, прыйдзе, прымуць закон, что мы удзельнічаем, военкомат прыслаў повестку, і та самая Лукашенко дасць загад, і беларусы, як законапаслухмяныя, говорят: «Мы, конечно, не хочам, мы, конечно, боимся, нам это не трэба, нам абы не было войны, але что зробіш?» І пойдуць. Я думаю, что вот в этом случае так не получится. И, собственно, это, скорее всего, вероятно, главная причина, почему до сих пор Беларусь не участник военных действий. Потому что Лукашенко боится давать белорусам оружие. Потому что он уверен, что белорусы возьмут и повернут это оружие против него. Калі Вот и всё. беларусы такія рашучыя, толькі дай ім вінтоўку, яны адразу павернуць яе куды трэба, то чаму яны не ідуць за этими вінтоўкамі у там, я не ведаю, умоўны полк Каліноўскага там ці там іншыя, там, дзе даюць зброю у руки? Так идут. Просто же это же значит выехать из Беларуси. Когда ты выехал из Беларуси, ты уже имеешь меньше влияния на саму Беларусь, к сожалению. Ну, так это работает. Вы верыце ў тое, что беларускія добраахвотнікі, не будем абмяжоўвацца там адным палком, увогуле беларускія добраахвотнікі, якія маюць вопыт, что яны сапраўды пойдуць вызваляць Беларусь? Я точно знаю, что для них это важно, и они здесь только потому, что они хотят свободы Беларуси. Добра, Настасья, мне вельмі зачапілі, скажем так, нават не закранули, а зачапілі так за больное ваши словы про тое, что, ну, маўляў, не трэба, як там мне падчас аднаго вот с этих акцый, мітынгаў у Беларусі яшчэ ў 20-м годзе сказали: «Я супраць Лукашэнкі, но не лезьте ко мне со своим белорусским языком». И вот, ведаеце, я вот как бы все думаю, может быть, сапраўды вот мы зараз разважаем про там нейкія такія прыкметы нацыянальнай ідэнтычнасці, нацыя будаўніцтва, як то там мова, культура, гісторыя, ідэнтычнасць, свядомасць. І вот такое адчуванне, что мы вот нібыта муры такія, сцены возводим сябе, яны прыгожыя, яны вот, потому что это нацыянальныя каштоўнасці, вот, але ж а там вакол цэлы сусвет, які глобалізуецца, у якім трансатлантычныя карпорацыі, які хочаш туды, хочаш сюды, а мы тут такія типа за гэтымі мурамі нацыянальных каштоўнасцяў, якія сядзім і кажам: «А мы тут сядзім, зато по-беларуску сядзім». То есть вот так вот, да, у вас выглядае ўсё? Возможно. Я просто понимаю, какое количество людей не в состоянии перейти на белорусский язык. Более того, в Беларуси слишком много Приезжих, которые, ну, грубо говоря, у которых родители переехали когда-то из другой страны, ну, во времена Советского Союза, и в итоге там много людей, которые, ну, не совсем-то и белорусы по происхождению, но они уже не видят себя вне Беларуси. И что мы этих людей, которые готовы там работать на будущее страны, мы их просто выкинем, потому что они не готовы прямо сейчас заговорить по-белорусски? Не, ну ніхто ж не кажа выкінем, па-першае, па-другое, прямо зараз па-беларуску, а па-трэцяе, вот чаму такія люди, ну, увогуле люди, прыязджаючы умоўна там з Беларусі там ці з России там, ці яшчэ з якіх-нибудь там в умоўную там Францыю, Германію, Амерыку, то чамусьці французскі, англійскі там, нямецкі яны здольныя вывучыць, а вот беларускі вот как-то вот что-то вот тым муляе. Тут еще вопрос в том, что культура русская навязывает нам, что тот же белорусский и украинский языки — это какие-то такие деревенские языки, вот с них бы посмеяться. И вот эта культура высмеивания, она, опять же, навязывает на людей вопрос, что а зачем? А почему? А это что-то такое второсортное. Они не осознают ценности, то есть им сначала надо объяснить, а почему. И тут, опять же, как я это вижу, сначала мы возвращаем себе страну, потом мы организовываем политику перехода на белорусский язык. Яшчэ один момант: я размаўляў неяк с год таму ўжо, відаць, прайшоў, с добраахвотнікам, с панам Зубрам, і мы закранули тэму вот менавіта патрэбна беларусам незалежнасць краіны, свабода і гэтак далей. І ён кажа, что так атрымалася, что беларусы у адрозненні шмат ад каго там ад наших суседзяў, ад тых жа самых краінаў Балтыі там ці іншых, яны вот гэтую незалежнасць не тое что атрымалі ў якасці падарунка, не тое что вот так вот бесплатно, таким яшчэ і усучылі там ледзь не насильно: «Нате, ой, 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 может быть, не надо, мы тут за сохранение Советского Союза проголосовали на референдуме там 97%. Не-не-не, бярыце, решили, нате». И поскольку, он кажа, гэта атрымалася так, что без, то есть за сваю свабоду и незалежнасць, за сваю краіну люди не змагаліся, не гэта не выпакутавалі, не пролілі за гэта кроў, яна не з'яўляецца для іх каштоўнасцю. І таму так лёгка могуць там: «Ну ладно, там, сёння ёсць, завтра няма, послезавтра, можа, ізноў кто-нибудь на блюдечко прынясе». Такое вось і стаўленне, яно сапраўды такое і ёсць. Я думаю, да. И именно поэтому люди, опять же, не готовы за это бороться. Они не осознают ценности свободы. В большинстве своем. Они не понимают, что свобода — это не, ну, во-первых, они не готовы ее принять. То есть свобода — это же еще и ответственность за собственный выбор и за каждое свое действие. Ну, это как история про Моисея, который водил рабов по пустыне, пока не родится новое поколение. А адкуль оно возьмется, вот гэтае пачуццё свабоды, калі вот заўтра, умоўна кажучы, Путин прыходзіць да рашэння, что, ну, с Украінай не атрымалася, а трэба ж сваім там костачку кінуць, таму я вот беларусім да і забярэ, скажу: «Все, вы сейчас шестью областями сюда». Ну а паколькі гэтага няма, то і что, і все, была Беларусь, вся выйшла? Я думаю, что как раз-таки исторически мы находимся в таком периоде, когда у Беларуси есть шанс наконец-таки выстрадать свою свободу. И А яно трэба беларусам? Хто ж, які, хто хоча пакут? Да, им это очень нужно. Просто вопрос в том, что они этого еще пока не осознают. Но вот чисто интуитивно, мне кажется, что еще немножко, и у них просто не останется выбора. И у них будет или борьба, или большее зло, которое они очень не хотят. А когда уже белорусы видят зло, которое они очень не хотят, они становятся совершенно другими. Не такими уж мирными и не такими уж, как это сказать, послушными. Ведаеце, а тут можа быть як в сітуацыі с концлагером. Калі ты ведаеш, что гэта такое, чым гэта табе пагражае, но ты ўсё одно там сядзіш спокойно, ходишь на працу, цягаешь эту тележку у каменаломні і спадзяешься на цуд, что ты выживешь, что раптам яны падабрэюць і адпусцяць, ці што прыйдуць вызваліцелі і вызваляць. Так і ў гэтай сітуацыі змаганне — гэта конкретно кроў, вайна і что ты загінеш, а там, ну, а можа, как-то вот и альбо прыжывемся, альбо паглядзець і скажуць: «Ай, дарэмна мы их узялі, ідзіце назад». Как бы, ну, вот такое тут же ж. Оно приблизительно сейчас так и происходит. И в таком режиме оно не сможет существовать вечно. В любом случае, в какой-то момент вот эта масса, она должна будет принимать какое-то решение. І яна прыме рашэнне, як заўсёды, цярпець. Ну, не з пустого ж месца з'явіўся анекдот про павешанага беларуса. Ну, возможно, тогда Беларусь перестанет существовать, но я в это мало верю. Слушайте, вот у вас столькі, я не ведаю, там, веры і аптымізма датычна беларускага народа, а куды падзелася ваша крыўда на беларусаў? Ну, я не считаю именно вот, что я на них обиделась, я переосмыслила то, что произошло. Я просто последнее время начинаю смотреть на белорусов как на подростков в общей массе. И вот подросток — это как раз вот тот человек, который еще не до конца осознал все ценности, уже что-то там заявляет, но еще пока не научился этим управлять. Но если он уже что-то заявляет и что-то пытается, и да, делает какие-то свои ошибки, он растет. А если он растет, то рано или поздно он вырастет. И вот я думаю, что как раз-таки очень надо, чтобы люди, которые уже больше осознали, более свободолюбивые, более сильные, чтобы они помогали вот всем тем, кто еще не осознал, помогали им получить опыт помощи, опыт принятия, опыт, господи, отстаивания собственных прав, в конце концов. Слухайте, польское Полацкае княства, Вялікае княства Літоўскае, магдэбургскія правы, Рэч Паспаліта двух народаў, Касцюшка з Каліноўскім, 2000 БНР, антысавецкае паўстанне і партызаны, антысаветчыкі пасля Другой сусветнай вайны. Все гэта ёсць, а яны ўсё растуць і растуць і ўсё ніяк не вырастуць. Ужо лбы под не ведаю колькі там стагоддзяў, а ўсё ніяк не вырастуць, все подлеткі нейкія. Дык так можна і да скону. Возможно. Но, опять же, к сожалению, репрессивная машина слишком много уничтожала вот этих зачатков. То есть, когда зарождается свобода, зарождается вера вот в нацию белорусскую, и ее хоп, и сожрали, уничтожили, разогнали этих людей, помешали им объединиться, вот, выгнали их из страны, посадили, убили. И вот снова, и снова, и снова, и снова. А вот сейчас у нас очень много белорусов выехало, и по факту это очень важная сила, которую нельзя потерять. Потому что это белорусы, которые могут взрастить в себе свободу и принести ее тем белорусам, которые остались в концлагере. І тут ізноўку мы пераходзім да вельмі цікавай тэмы. А яны панясуць яе? Вы ж ведаеце сацыялогію у тым сэнсе, что калі вот такая вось вымушаная эміграцыя і калі у тебя есть магчымасць вярнуцца цягам года, то вяртаецца там 80% от выехаўшых. Калі гэта 2-3 года, то уже там 60-50, а праз гадоў 7 добра, калі там процентаў якіх 15-20 вернется. А калі яшчэ даўжэй? Я думаю, что найдутся люди, которые вернутся. Вопрос в том, чтобы сохранить у этих людей мотивацию. И это мы можем сделать, только вот продолжая объединяться. Слишком много всяких разобщающих факторов, на которые мы ведемся. А нам надо объединяться, чтобы это, ну, вообще по-любому объединяться как можно сильнее и поддерживать друг друга, потому что чем больше людей уходят от белорусской тематики и решают: а, ну, собственно, уехал я там в любую страну, и буду я теперь здесь жить, я тут выучил язык, нашел себе хорошую работу, и бог с ней, с этой Беларусью. Это потому, что человек оторвался. Ну, грубо говоря, вот его выкинуло волной репрессий, он где-то там осел и потерял других белорусов. Я уверена, что если будет какое-то сильное белорусское сообщество, они не будут так разбегаться, они не будут терять интерес к свободе своей страны, они будут хотеть вернуться туда и принести туда вот то, чему они научились в Европе. Добрая, канешне, мара, пажаданне, але наколькі гэта адпавядае таксама беларускаму характару? Я што маю на увазе? Глядзіце, до 20-го года і увогуле, калі мы там яшчэ до 20-го года разважалі про беларускую дыаспору, у мяне заўсёды была вельмі вялікая такая крыўда на беларускую дыаспору, у тым сэнсе, что мы ж ведаем, что вялізная колькасць беларусаў раскіданая па ўсім свеце, пачынаючы там пасля Першай сусветнай войны, як пачалі выязджаць, і пасля другой, і армія Андерса, і ўсё гэта, і ўсё. Але у той же час мы ведаем про дыаспоры па ўсім свеце украінскія, польскія, я ўжо не кажу про чайнатауны, якія ва ўсіх вёсках па ўсім свеце ёсць, а беларусаў няма. То есть мы ведаем, что іх вельмі шмат ва ўсім свеце, ну, нічога про дыаспору не ведаем. Раз на год до 25 сакавіка з Торонто, з Канады прыляціць віншаванне ад рады БНР там з 25, з чарговымі угодкамі, і ўсё. Говорю: «Дзе вы, беларусы?» А беларусы просто вельмі добра умелі заўсёды: з'ехаў беларус з Беларусі з той ці іншай нагоды, эканамічнай, палітычнай ці яшчэ якой, і прошло 3 месяца, і беларуса няма. Зато з'явіўся новы паляк, новы немец, новы канадыец, новы аўстраліец там і яшчэ хто-небудзь, і ўсё. 20-ы год троху памяняў: тыя, хто раптам там ужо колькі гадоў жылі новымі там палякамі, немцамі, аўстралійцамі, раптам таксама прыгадалі, што яны беларусы. Тыя, хто з'язджаў, мне вось тут у Варшаве казалі, тыя людзі, якія прыехалі вымушана пасля 20-го года, у адрозненне ад папярэдніх хваляў міграцыі, не хочуць сацыялізавацца. Яны вывучаюць мову толькі на ўзроўні вот неабходнага, яны не абжываюцца, яны не сацыялізуюцца. Я кажу: «Чаму?» Таму что яны ўсе хочуць вярнуцца. Але час прайшоў, все зразумелі, что это зацягваецца, і вось гэта уменне растварыцца, яно ізноў вяртаецца да беларусу, і праз пэўны час ізноў мы вернемся до того ж сітуацыі: оп, а беларус раптам знік, і раптам адкульсьці выскочыў новы новазеландец. Да, белорусы так умеют. Есть такое, но мне кажется, тут есть особенность, что действительно после 2020 года уехало очень много именно активных людей. Не просто людей, которые: «Ой, о боже, как я устал», это, грубо говоря, я до 20-го, которые ни с чем себя не идентифицируют, просто хотят устроить свою жизнь немножко получше, потому что вот там, где есть, там уже тошно. Тут как бы ты оказываешься в других условиях. То есть вряд ли эти люди, имея возможность на что-то влиять, возьмут и скажут: «А, нет, меня не касается». Это их касается до конца их дней, на мой взгляд. Добра, возьмем тады іншы варыянт. Значная колькасць беларусаў мало того, что захавалі сваю беларускасць у гэтай вымушанай эміграцыі, яны захавалі сваё жаданне вярнуцца, і вось гэтыя муры нарэшце упалі. Вось яно, ёсць магчымасць нам вярнуцца і адбудоўваць новую Беларусь. Яшчэ 2 гады таму Сяргей Чалы вельмі любіў расказваць пра цягнікі перамогі, якімі мы все будем вяртацца. Я яшчэ любіў жартаваць, что на першым вагоне на даху будуць сядзець Чалы са Шрайбманам, абняўшыся, а я буду бегчы наперадзе этого паровоза. І вот уявім сабе. Ладно, там Чалы потым сказаў, что ён не вернется, яго права выбора, але вот мы зараз с Настасьей Север Махамед сфармулявалі нацыянальную ідэю, якая, ну, такая преукрасная, что вот, ну вот мы просто мы обязаны, как бы обязаны ёй поделиться. А тут и муры упали, и мы такие с вами гордые, в эту нацыянальную ідэю вот так схапіўшы ў жменю, бяжым мы такие: «Беларусы, мы вот вам тут, глядзіце, якая преукрасная нацыянальная ідэя». А беларусы там сидят такие и кажуць: «Ведаеце что, это вы там у сваіх Варшавах, там, Вільнях, Бостанах і ўсіх астатніх, это самое, Батумах придумали гэтую нацыянальную ідэю, вот едьте туды і з ёй сабе там і сядзіце, а мы тут, вот у нас сваё, мы тут самі, можа, нават і без вас добра разбяромся». Наколькі такое магчыма? Очень даже реально, потому что если вдруг сейчас падают стены, мы можем вернуться в Беларусь, Беларусь оказывается в ситуации огромного количества других проблем: экономических, социальных, медицинских. Грубо говоря, сейчас страна вся в руинах. И вот опять же, я почему и удивляюсь, как бы, почему столько внимания именно национальной идее и языку. Давайте мы решим базовые вопросы сначала. Если мы реально вот вернемся в Беларусь и скажем: Вот, короче, вот вам национальная идея, давайте по ней жить», нас просто пошлют обратно. А если мы придем и скажем: «Вот мы можем там вот такие реформы, вот это лучше так, вот это развить сюда», вот тогда нас послушают, а потом уже можно заговорить про национальную идею, когда мы закроем базовые вопросы для страны. Смотрите, Настасья, в принципе, как бы нацыянальная ідэя, что мы вот яе з вами вот так вот панясем, гэта быў такі, ну, прыгожы, але напоўжартаўлівы, конечно, такі вобраз. Але сітуацыя, як мне падаецца, больш сур'ёзная, калі казаць вот увогуле. Ведаеце, я где-то весной 22 -го года, мы записывали программу с Альгердом Бахаревичем, вясна 22 -го года, калі у гэтая тэма яшчэ, як кажуць, не была мейнстрымам. Я пытаюся у Альгерда, говорю: «Альгерд, вот глядзі, усю сваю апошнюю гісторыю, там, найноўшую гісторыю, беларускае грамадства было падзеленае, але раней, до 20-го года, яно было падзеленае вот по таким нацыянальным, можа быть, складнікам: стаўленне да мовы, да гісторыі, да культуры, да сцяга. Вот тут свядомыя, а тут нормальные все астатнія люди». Говорю: «Ну, 20-й год гэты падзел ён как бы, ну, прыбраў, але з'явіўся падзел новы на тых, хто біў, і на тых, каго білі». І кажу: «І вот як ты лічыш, атрымаецца у нас потым вось гэты падзел нейкім чынам таксама зраўняць, выраўняць і аб'яднаць грамадства?» А Бахарэвіч мне у той момант кажа: «Ты ведаеш что, гэта, конечно, падзел, але это ерунда, мы з ім справимся. Хто здзейсніў злачынствы, пойдзе за краты, хто злачынства не здзейсніў, але вот такое вот, ну, таксама будзе, там нешта там адхіляць ад пасады, да і ўсё, гэта все ерунда, это не страшно, страшно іншае». Я кажу: «А что іншае?» Кажа: «Падзел, які ёсць, які зараз вот праяўляецца на тых, хто з'ехаў, і на тых, хто застаўся». Яшчэ раз скажу, вясна 22 -го года, на эту тэму яшчэ ніхто нічога там асабліва не гаварыў. Я говорю: «Альгерд, ну что ты гаворыш? Ну, боже мой, якая розніца? Ну, мы з'ехалі вымушана, яны засталіся, але мы ж усе за одно, мы все за свабодныя выборы, мы все супраць вот этого дыктатора, мы за законнасць, мы, ну вот, ну, у нас же ж адныя каштоўнасці, по-беларускаму говорим, по-руску мы говорим ці что, но мы ж в прынцыпе вот на адным базе стаім. Таму якая розніца, ну, з'ехаў, не з'ехаў, застаўся?» Кажа: «Не, чым далей, тым больш гэты падзел будзе». І чым далей, я сапраўды бачу, что ён аказаўся правы. Потым пачаліся вось гэтыя скандалы, папрокі: вы там з'ехаўшыя, вы нас не разумееце, а вы там засталіся і там умоўна сваімі падаткамі рэжым кампенсуеце, а вы там ракеты руками не ловили, а вы там мало змагаліся там ці яшчэ что-небудзь. Это ўсё ёсць, і такое адчуванне, что мы, нягледзячы на тое, что, можа, дзесьці мы на адных каштоўнасцях, але паступова, рухаючыся вот у часе і прасторы, мы вот так вот разыходзімся, вот две гэтыя часткі нашага грамадства. І вот просто з-за того, что мы будем розныя, нас змяняюць, тых, хто знаходіцца ў Беларусі, яны змяняюцца под ціскам рэпрэсій, под ціскам гвалту, под немагчымасцю гаварыць і рабіць тое, што яны хочуць. Мы тут таксама змяняемся под ціскам свабоды, под ціскам магчымасці гаварыць, што хочаш, под ціскам, урэшце рэштаў, праблемаў, якія ёсць у мігрантаў. Тут не сядзім мы на кісейных берегах і не жуем только паплёўваючы салодкія польскія калбаскі. Мы змяняемся. А ці і не атрымаецца так, что мы так зменімся, абедзве часткі этой грамадства, что мы просто, ну, сапраўды, калі будзе магчымасць, мы не зможам аб'яднацца, бо мы будем розныя? Ну, белорусы, в принципе, пока показывают неумение объединяться вообще ни в каких средах, где собирается несколько белорусов, там сразу начинаются конфликты, история про то, кто там меньше чего ел и кто больше где наврал и украл. И причем это чаще всего выдуманные истории, какие-то сплетни. И, возможно, это, кстати, активная работа КГБ, я не знаю. Но мне кажется, что, опять же, если мы будем говорить правду друг другу, то все возможно. Потому что, да, я осознаю, что я сейчас плохо понимаю, что чувствует человек, который все это время находится в Беларуси. Но и он тоже вряд ли понимает, что чувствую я, находясь в эмиграции и находясь в Украине. Вот если мы просто честно признаемся друг другу, что да, мы друг друга не понимаем, но мы один народ, и у каждого из нас есть свой опыт, который по-своему ценен, то почему бы, собственно, и нет? Можно на этом и объединяться. Калі Ну, мы я тут допускаю, что белорусы могут быть, ну, как всегда, белорусами, разругаться, разойтись, и ничего не будет. Ну вот и да, я і кажу, что калі мы нават тут не можем аб'яднацца і агульна разам рабіць агульную справу, то що казаць пра яшчэ больш глобальныя нейкія такія аб'яднанні і мэты? Ну, к сожалению, да. Есть такое. И опять же, вот тут не хватает какого-то такого служения народу, что ли. Такого просто истории про то, чтобы сделать именно Беларусь лучше, а не удобно устроиться. Потому что очень часто вот какая-то борьба идет очень странная за амбиции, за какие-то споры. Да, плюс еще люди, блин, белорусы на самом деле очень сильно боятся друг друга. После 20-го и Ага, после слитой базы киберпартизанами доносов КДБ, так вообще. Да, белорусы боятся друг друга, к сожалению. И вот с этим нам очень и очень надо бороться и работать, потому что. И опять же, чтобы люди не боялись друг друга, нам не хватает честности. Честности друг с другом. Вот так вот. А яшчэ калі паслухаць Зянона Станіславовича, что вокруг агентура і маргінез, то що ўвогуле рабіць? Ну, как есть. Настасья, давайте на завершэнне такі каротенькі бліц. І ўсё ж таки, калі новая Беларусь, то палітычны рэжым у ёй — гэта что? Гэта анархія, монархія, прэзідэнцкая рэспубліка, парламенцкая, Вялікае Княства Літоўскае? Парламентская республика. Дзяржаўная мова якая і колькі? Одна белорусская. Так, чакайце. Просто с переходным периодом. Ага. Ладно, а что ж рабіць вот с тымі, которые вот не разумеюць, спалохаются и пачнуць крычаць: «Что вы меня тут прымушаеце на сваёй мове гаварыць»? Учить их, дать им возможность спокойно выучить язык. Если они справятся, то справятся. Опять же, есть та же Украина, у которой большой опыт перехода полностью на украинский язык. Украинцы не сразу стали просто в быту говорить. Сначала перевели документацию. Вот. Это был первый шаг. Потом увеличили количество языка в институтах и школах. И постепенно, постепенно, постепенно этот вопрос решился. А люстрацыя павінна быць? Да. Вы Тут даже, не знаю, обсуждать нечего. Но але вы уяўляеце сабе ўсё ж таки, что рабіць, хто будзе працаваць, калі люстрировать, ці гэта по якім прынцыпе люстрацыя можа быць? Ну, смотрите, есть люди, которые по факту совершили прям преступление против народа, а есть люди, которые формально писали протокол, например, на тех же людей и даже его не подписывали, просто вот сидели там, проводили этот опрос. Вопрос, кто из них реально должен нести какое наказание? То есть мы же не говорим о том, что всех надо там уволить и посадить. То есть, возможно, кто-то там, не знаю, должен платить штрафы как раз-таки на восстановление страны. Кто-то, да, действительно должен уйти с должности. Все зависит от того, что эти люди сделали. На мяжы с Россией у роў будем крокодилаў запускать ці іншых каких зверей? Крокодилов, да. Хотя, опять же, посмотрим, что в этот момент будет в России, потому что если в России будет другое правительство, вот от этого и надо будет отталкиваться. Но в любом случае надо будет отстаивать независимость от России по максимуму и возвращение границы. Беларусы як нацыя, яны сфармаваліся, расфармаваліся ці вот в якім стане знаходзяцца? Пытаются сформироваться. Ужо якое стагоддзе яны еще спрабуюць сфармавацца? Ну, вот такие вот мы. Да. І апошнія стануць першымі. Это як нехта пажартаваў, что тут падобная у нацыя будаўніцтве, як бег по стадыёне по колу. Беларусы вот все уже сфармаваліся, нацыянальныя дзяржавы уже нават пэўныя часткі расфармоўваюцца, вот Евросоюз уже ж адмаўляюцца ад нейкіх там адмежаў, як ад прыкметаў нацыянальнай дзяржавы свае і все такое, а беларусы на это они не знайшлі. Затое яны вот, хтосьці уже расфармоўваецца, а мы нават не сфармаваліся і таму першыя аказаліся вот на этом шляху. Так что ну і на завяршэнне, Настася, нацыянальная ідэя ваша гучыць як? Белорусы должны принять свою свободу. Вот как-то так. Прынять сваю свабоду. Ну что ж, а для гэтага трэба, конечно, смеласць і рашучасць, каб ўсё ж таки свабоду прыняць. Дякую вялікі. Дякую, Настася. Я зраблю выключэнне. Вот гэта адзіная кніга, якая у мяне ёсць. Я думаю, что акурат таки будзе да месца вам у якасці падарунка от Еўрарадыо, от праграмы «Ідэя X» і мяне асабіста, таму что адчуваю, что ёсць у вас патрэба і неабходнасць трошачку яшчэ про нашу ідэнтычнасць і сваю таксама даведацца больш, як і ўсім нам прынцыпе. Не трэба ганарыцца. Можа, хтосьці думае, что я тут усё ведаю, а насамрэч яно не так, таму что нам усім шмат чаго не хапае, і перш за ўсё нам не хапае свабоды, про якую казала Настася. Дякую вялікі, Настасія, да сустрэчы, жыве Беларусь, і чакаю вас у госці за гэтай кнігай, за гэтым падарункам. Да сустрэчы. Дякую, да пабачэння.